Benw yw Daf Wyn, fi ymwreiddiol o bentre Llandudoch ger Aberteifi, ond bellach yn byw yng Nghaerdydd, a fi'n gweithio I gwmni teledu Tynopolis, fan hyn yn Llanelli, a fi'n gyflwynydd ar raglenni Heno, Prynhawn da fel arfer, ond yn gweithio yn y cyfryngau fan hyn fi wedi cael cyflenid lot fawr o wahanol bethau hefyd. Mae swydd cyflwynydd yn amrywiol tu hwnt. Mae'n mynd o goffod ymchwilio mewn I stori, I fy mas I ffilmo, I drefnu ar ôl dod nôl wedyn wneud tym bach o'r gwaith golygu, ond dim bod fi'n olygydd o gwbl, ond gosod pethau mas. So, mae mas I siarad ar leoliad mewn wahanol gymunedau dros Gymru gyfan, felly siarad gyda wahanol tafodieithoedd, pobl o'r gogs, pobl o'r de, pobl o'r gorllewin, a storis byddu bach o bopeth. Fan hyn yn y stiwdio wedyn, yn amlwg mae fe'n fyw, felly dwi'n rhoi hwn yn fy nghlisti a mae pobl yn siarad gyda fi, felly dwi'n goffod newid iaith, dwi'n goffod newid pwnc, dwi'n goffod newid pob math o bethau drwy'r amser, ond swydd amrywiol tu hwnt a dwi'n mwynhau mas draw. Heb os nac oni bai, petawn ni ddim yn siarad Cymraeg, fyddwn ni byth wedi cael y swydd yma. Mae y Gymraeg wedi agor gwmynt o ddrysau I fi I ddechrau, I cael swydd yn y cyfryngau, ond hefyd mae mas I siarad gyda phobl. Yn enwedig pobl sy'n falle'n fwy hyderus yn siarad Cymraeg, maen nhw'n agor lan I ti'n fwy, ond hefyd rheini sydd ddim. Wel, maen nhw'n dysgu rhywbeth newydd yn dyfe, felly mae'n brofiad ffantastig I allu siarad Cymraeg a wneud hynny yn fy swydd ddydd I ddydd. Mae mor bwysig I weithio yng Nghymru, achos mae pobl weithiau meddwl bod gweithio'n Gymraeg, siarad Cymraeg, falle yn dygyfyngu di, ti'n modd yn meddwl bod rhaid ti aros fan hyn yng Nghymru. Nid na'r achos o gwbl. O gweithio fan hyn, fi wedi cael teithio draw Efrog Newydd, fi wedi bod i'r Swistir, fi wedi bod i'r Alba neu Werddon, fi wedi cael mynd I lot o wahanol lefydd, felly sa'n credu pan mae pobl yn gweud o na, mae rhaid ti weithio'n Gymraeg, aros yng Nghymru, fath na o beth na, mae'n agor gwmynt o ddrysau I chi yn y pen draw.